A zi ne Elizabeth Newme, a gu church ne All Tousem Baptist Church, Tamenglong, Manipur. I kia rabe sambam zi ne, Keraibe Korinth, peruak 13 gu pedum 1 gene 13 chang lai sampei ne kehungbe. 1. Ziemme name gu hekuâ helat ramme benai angelme gu gene I samsa lu. Kane I dage kehungbe ga di za, I za mâ kanrabe kuâ benai ’ntuâ kekebiambe kuâ chang lei. 2. Zai sampau rabe dage rezie bam lu, zai chilakbe benai mâ mâ gechibe leine ningchi kam lu, zai kedeilourme pui keli ra dage keneibe bam lu, kane kehungbe ga di za â I za mâ-tâu hangga de lei. 3. A gu kebam leine ze peipat kam lu, zai a pum du mi ne runne ra peipat lu, kane dage kehungbe ga di za I ze mâ dage pei me lei. 4. Kehungbe â liechi zai ’nggiachi lei, kehungbe â hemime mak zai kedi kuâ kau mak lei. 5. Kehungbe â kechî kedi ze tew mak zai kengang mak lei. Kehungbe â mi hangchi chine ran mak lei, kehungbe â sianei mak zai helungsia bam mak lei. 6. Kehungbe â mâ betâu makbe ge hesuiyi ge ha mak, kane mâ kanzeibe ge ze hesuiyi ge ha lei. 7. Kehungbe â mâ ge te leine ge liechi, mâ ge te leine ge ’nnummi, mâ ge te leine hegui kuâ, mâ ge te leine reiliechi ze bam lei. 8. Kehungbe â madau de tut mak lei, keliabe sampaube ramme ze du sau dai du lei, zai hekuâ ge chambe ramme du ga gai dai du lei, zai mâ gechibe ramme du chî ra pei ta gu lei. 9. Anui gu mâ gechibe ze â ’nsang mak zai anui gu keliabe sampaume ramme ze du ’nsang mak lei. 10. Kane ka'nsangpeu wang dezai ’nsang makpeu ze â ga gai du deseu. 11. I henang ka I napoine gum, mâ ning napoine gum, samsa napoine gum, mâ ’nsap ze bam lei. I a suiting gai dege, a napoine besuitew makbe luilung ta ramme ze I sau gai ’ndi de lei. 11. Chuna â Juda gei gene anui mâ ngau zimra ra ze ngau de lei, kane bechâng dezai hezu ne hezu du ngau gu lei. Zai chunage â bechui chige runne I mâ chi lei, kane bechâng dezai I chî wang kam gu lei. 13. Chigum ze keneibe, keheguibe, kehungbe, airamme kechum â bam bam lei, kane airamme ruage dilangbe ze â kehungbe lei.